Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Дыууӕ Ирыстоны массон информацион фӕрӕзты ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынад райтынг кӕныны нысанӕн Цӕгат Ирыстоны уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон конференци. Ам сӕйраджыдӕр ныхас цыд национ мыхуыры рӕзт ӕмӕ йӕ проблемӕтыл, ӕвзонг кадртӕ бацӕттӕ кӕнын, литературон-аивадон журналты хъысмӕт ӕмӕ фӕсивӕдон медиайы фӕдыл. Форумы куысты хайад райста нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны уагъд ӕрцыд фыццаг ӕхсӕнадӕмон конференци Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны медиатыгъдады архитектоникӕ, журналистикӕ, аивад ӕмӕ системӕ. Форумы куысты хайад райстой нӕ дыууӕ республикӕты журналисттӕ, афтӕ ма Беларусы журналистты цӕдисы уӕнгтӕ, зонады къабазы минӕвӕрттӕ ӕмӕ профилон ведомствоты кусджытӕ. Форумы куыст райдыдта нывты равдыст Кавказы чысыл хъӕутӕ, кӕцы бацӕттӕ кодта ӕхсӕнэтникон журналистикӕйы скъола. Уый фӕстӕ райдыдта пленарон ӕмбырд ахӕм темӕйыл: Цӕгат ӕмӕ Хуссары нырыккон дзыллон информацион фӕрӕзтӕ, контент, стратегитӕ. Йӕ хайадисджыты хсӕн уыдысты Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы национ ӕмахастыты министрады хӕдивӕг Александр Чернышов, Цӕгат Ирыстоны мыхуыр ӕмӕ массон коммуникациты комитеты сӕрдар Фидараты Юри, Республикӕ Хуссар Ирыстоны Парламенты национ политикӕ, культурӕ, дин ӕмӕ мыхуыры комитеты сӕрдар Диаконты Амиран, газет «Хурзӕрин»-ы редактор Гӕбӕраты Юри ӕмӕ ӕндӕртӕ. Тема конференции, конечно, не вызывает сомнения, безусловно, потому что сегодня уже понятие медиапространства это рассматривается как новая социологическая категория. И средства массовой коммуникации не только как источники информации, но и как механизмы формирования новой реальности. И в зависимости от того, какая будет эта реальность, куда она поведет, в каком направлении вектор будет идти, это все зависит от тех, кто присутствует сегодня в этом зале, и наших коллег за его пределами. Форум уагъд цыдис Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны массон информацион фӕрӕзты хсӕн ӕмкуысткӕнынад райтынг кӕныны нысанӕн. Конференцийы хайадисджытӕ байхъуыстой 15 докладмӕ ӕмӕ сразы сты уыдон ахсджиагдзинадыл. Нӕ дыууӕ республикӕты хсӕн бастдзинӕдтӕ райтынг кӕныны хъуыддаджы. Форумы дзырд цыд нӕ абоны уавӕртӕ дзыллон-массон информацион фӕрӕзты нырыккон контент-стратеги сырӕзты фарстыл. Национ мыхуыры рӕзт ӕмӕ проблемӕтыл ӕвзонг кадртӕ бацӕттӕ кӕнын, литературон-аивадон журналты хъысмӕт ӕмӕ фӕсивӕдон медиайы фӕдыл. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, куыст хуыздӕр скоординаци кӕныны нысанӕн саразын хъӕуы сӕйраг редакторты клуб. Алы боныгас цӕуы Цӕгат Ирыстонмӕ, не фсымӕртӕ ӕмӕ нӕ хотӕ. Добрый день, еще раз приветствую всех гостей, всех участников конференции. Южной Осетии, Северной Осетии, разумеется, Республика Беларусь. Соглашение было подписано между Северной Осетией и Южной Осетией в прошлом году в мае. Состоялись пресс-туры, журналисты Северной Осетии посетили Южную Осетию, юго-осетинские коллеги приехали в Северную Осетию. Были очень теплые встречи, обмен мнениями. И, разумеется, главная наша задача – это усилить, еще усилить интеграционные процессы между коллегами-журналистами. Зонадон практикон конференцийы хайадисджытӕ ма сӕ раныхасы банысан кодтой массон информацион фӕрӕзты ахсджиаг нысаниуӕг экстремизм ӕмӕ терроризмӕн ныхмӕлӕуды хъуыддаджы. Национальная печать Осетии насчитывает уже второе столетие. Необходимо заметить, что первая газета задумывалась еще Костахой Кагуровым. Но, к сожалению, так получилось, что больной поэт не успел издать газету, но его соратники уже летом 1906 года издали осетинскую газету «Ирон газета». То если раньше выходила всего одна газета, то потом уже появилось много газет. Цӕмӕй фӕсивӕды хъусдард здӕхт ӕрцӕуа абон нӕ царды цы ахсджиаг цаутӕ цӕуы, уыдонмӕ, хайад сӕ исой активондӕрӕй, уый тыххӕй фӕсивӕдон мыхуыры органты фыссын ӕмӕ мыхуыр кӕнын хъӕуы цымыдисон ӕрмӕджытӕ, куыд мыхуыры, афтӕ социалон хызӕджы дӕр. Средства массовой информации всегда играли значительную роль в жизни нашего общества. За последнее время средства массовой информации севера и юга стали еще более внимательными и значимыми. Они во многом формируют общественное мнение и единое информационное пространство нашего стремящегося к консолидации общества. У граждан Южной Осетии, имеющих всего одну дорогу жизни во внешний мир, это через Северную Осетию, Аланию, достаточно много жизненно важных вопроса. Это вопросы социального и юридического характера, а также сегодня стоит такая проблема, которая называется проблема временного ввоза транспортных средств и пересечения таможенной границы, а также многие другие проблемы. Было бы целесообразно создать возможность прямого эфира, чтобы быстро и эффективно решать проблемы. Банысан ма рцыд уый дӕр, ӕмӕ фӕстаг рӕстӕджы журналистикӕ фылдӕр кӕй рахызт социалон хызӕгтӕм. Фӕзынд ын уым йӕхи аудитори, уымӕ гӕсгӕ мыхуыр ӕмӕ телеуынынады кусджытӕ сӕ куыст хъуамӕ рацаразой дуджы домӕнтӕм гӕсгӕ, агурой ӕмӕ биноныг кӕной сӕ куысты ног методтӕ ӕмӕ формӕтӕ. У нас в Беларуси говорят, что политики продают нам картину будущего, историки и политологи продают нам картину прошлого, а мы, журналисты, продаем, ну, если можно так сказать, цинично, картину дня сегодняшнего. И чем объективнее, чем компетентнее мы будем, тем больше возможностей и у политиков, и у историков в будущем будет для представления новой картины, картины нового будущего. Проблематика, это неудивительно, наверное, которая поднимается здесь и касается развития медиапространства, новых возможностей для коммуникации, они общие и для Беларуси, и для Осетии, я думаю, для журналистского пула, журналистского сообщества всего мира. Здесь, в частности, вот говорили о неформальном клубе, предложение такое прозвучало, создать неформальный клуб главных редакторов Южной и Северной Осетии. Хочу сказать, что этот механизм действительно очень классный, он работает. Не так давно, примерно год назад, мы в Беларуси создали неформальный клуб главных редакторов и экспертов СМИ Республики Беларусь и Российской Федерации. Форумы хайадисджытӕ банысан кодтой конференци бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй ацыд ӕмӕ дзуапп кӕй радта йӕ нысанӕн. Хорз ӕххуыс кӕй фӕуыдзӕн нӕ дыууӕ республикӕты журналистты ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ хӕлардзинады рӕзтӕн. Гӕззаты Елена, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Фӕндаг арӕзт цӕуы зынвадат бынаты, фӕлӕ хъомысджын техникӕйы руаджы аразджытӕн ӕрвылбон дӕр бирӕ саразын бантысы. Тлийы хъӕуы кӕд адӕм нал цӕры, уӕддӕр мыггаджы минӕвӕрттӕ равдыстой хорз хъӕппӕрис ӕмӕ сӕ хъӕуы табуйаг бынатмӕ аразынц фӕндаг. Ӕххуыс сын кӕнынц Уӕлвӕткон уавӕрты министрады рӕмудзӕн ӕрмӕджыты хайады специалисттӕ дӕр. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр бынаты федта нӕ исӕн къорд. Дзауы районы Тлийы хъӕумӕ Мӕргъиты мыггаджы минӕвӕрттӕ ӕрывнӕлдтой сӕ хъӕуы цы дзуар ис, уырдӕм фӕндаджы арӕзтадмӕ. Хъӕу раджы федзӕрӕг ӕмӕ йӕм рӕстмӕ фӕндаг дӕр нал уыд. Ацы бынӕттӕ схъӕд сты ӕмӕ йӕм ныр 4 километры айгӕрстой фӕндаг. Фӕндаг арӕзт цӕуы зынвадат рӕтты, фӕлӕ йӕ арӕзтадыл кусы хъомысджын техникӕ ӕмӕ сын ӕрвылбон дӕр бантысы цалдӕр сӕдӕ метры фӕндаг саразын. Тлийы хъӕумӕ фӕндаг нарӕг кӕй уыд, уый тыххӕй хъӕумӕ машинӕ нӕ хӕццӕ кодта. Ныр аразджытӕ архайынц, цӕмӕй фӕндаг фӕфӕтӕндӕра ӕмӕ уый тыххӕй та фыццаг рады дӕр хъуамӕ къӕдзӕхтӕн сӕ ихӕй ӕрцӕуа пырх. Мыггаджы минӕвӕрттӕн кӕцытӕ сӕхимӕ райстой ацы ахсджиаг хӕс, ӕххуыс кӕнынц Уӕлвӕткон уавӕрты министрады рӕмудзӕн ӕрмӕджыты хайады специалисттӕ. Уыдоны ӕххуысӕй къӕдзӕхты бын ӕвӕрд ӕрцӕуынц рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ ӕмӕ афтӕмӕй къӕдзӕх пырх ӕрцӕуы. Уый фӕстӕ техникӕ асыгъдӕг кӕн ӕмӕ афтӕмӕй фӕндаг фӕтӕн цӕуы. Хицауадӕй нӕм ӕрбацыди писмо нӕ министрмӕ, цӕмӕй ацы лӕппутӕм фӕкӕса. Мӕнӕ тынджы сложный участоктӕй, кӕсыг участоктӕ сты, сӕ пъародау тынг хъӕбӕр. Мӕ сӕмӕ сын сӕ спырх кӕнӕм. Къӕдзӕхы холӕм, сындӕг-сындӕггай холӕм уже, мӕнӕ уже вохсы стӕм иу километрмӕ мӕнӕ 200 метр хъӕуы хъӕумӕ, цӕмӕй схизӕм уже. Мӕ цынофт ӕххуыс кӕнӕм уже иу къуырийӕ фылдӕр омыстӕм. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад фӕдзӕхсы, ацы хъӕмӕ экскурситы чи цӕуы, уыдон цӕмӕй рӕстӕгмӕ ма цӕуой ардӕм, ӕмпырхгӕнӕн арӕзтадон куыстытӕ кӕй цӕуы, уымӕ гӕсгӕ. Сӕм ардӕм ардӕм ма цӕуй, досойы тыххӕй быния бакодтам плакаттӕ. Фыстытӕ сӕмӕй адӕмӕй зоны, быния куыст сӕ сӕвы зивной работа. Кусамерен уый тыххӕй ма джарамӕ дӕр баййӕфтам кӕйдӕрты. Мӕ сӕ шалынмӕ ссардтам, ӕмӕ куыст нӕ уый тыххӕй ма ӕвӕдыстӕм шалынмӕ рахызтысты ӕмӕ хъӕдӕй ӕрмӕ. Нӕма иу дыууӕ такъуыримӕ босӕн нӕ уыджын уый тыххӕй ма Къосы комы мидӕг кӕнӕм кусгӕ ӕмӕ куы кусын байдайӕм, ӕвзӕр хабар ма сырсайы тыххӕй сӕ фӕдзӕхсӕм адӕмы дӕр, зау адӕмы дӕр бафӕдзӕхстой. Фӕндагыл куыст цӕуы ӕрвылбон дӕр ӕмӕ кӕд капиталонӕй арӕзт не рцӕудзӕн, уӕддӕр бирӕбӕрцӕй фенцондӕр кӕндзӕн ацы табуйаг бынатмӕ ссӕуын чи сфӕнд кӕна, уыдон уавӕр. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Тъехты Диана, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы уагъдцӕуӕг зонадон-практикон форумы хайадисджытӕн арӕзт ӕрцыд цымыдисон программӕ. Уыдон бабӕрӕг кодтой нӕ бӕстӕйы иууыл алӕмӕттагдӕр бынӕттӕ, фӕуазӕг сты культурон уагдӕттӕм дӕр. Знон та сын форумы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд этникон музыкӕйы концерт. Артисттӕ аивадӕй райгондӕй баззадис нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕхсӕнадӕмон зонадон-практикон форумы фӕлгӕтты ма фыццӕгӕм музыкалон скъолайы бацӕттӕ кодтой этникон музыкӕйы концерт дӕр. Уым хайад райста Адыгейы фольклорон ансамбль дӕр ӕмӕ сӕ аивадӕй барухс кодтой аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ. Концерты ма хайад райста Пермаг оперӕ ӕмӕ балеты театры солист Тайсайты Владимир ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уый кӕсгон ӕвзагыл сӕххӕст кодта мады зарӕг Синӕнӕ. Уый у зынгӕ популярон зарӕг, ӕрхонгӕ артисттӕ ма сӕххӕст кодтой ирон музыкалон уацмыстӕ дӕр. Галаты Борисы номыл культурӕйы фонды сӕргълӕууӕг Гаглойты Лиана банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ организаци кӕныны хъуыддаг у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы ахӕм форум уагъд ӕрцыд фыццаг хатт. Концерт этнической музыки, замечательный концерт. Его в основном исполняют участники из Адыгеи. Адыгея очень многого добилась. Они ввели обучение фольклорному, музыкальному искусству народному уже в школе. Вы представляете? Это же здорово. Поэтому надо общаться, надо непременно друг у друга узнавать, что происходит. Хорз уаид ӕмӕ ахӕм форум уадзыны хъуыддаг куы суаид ӕрвылазон, банысан кодта Гаглойты Ляна. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг форумы фӕлгӕтты ма уагъд ӕрцыдис хӕларадон матч футболӕй дыууӕ Ирыстоны журналистты ӕмбырдгонд командӕты хсӕн. Хъазт уыдис ӕндӕгъд ӕмӕ цымыдисон. Фыццаг гол ныхмӕлӕууӕджы кулдуары бакодта нӕ командӕ. Иумиагӕй хъазт фӕцис 12-7 хыгъдӕй хуссарирыстойнӕгты пайдайӕн ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты спортивон кубоктӕй. Мӕнӕ ахӕм хорз хабӕртты Цӕгатмӕ Ирыстон кӕрӕдзи уарзгӕ, кӕрӕдзи ӕмбаргӕ, афтӕ цӕуӕнгдыхӕй къахӕй згъорынӕй куыд ерыс кӕнӕм, кӕрӕдзи уарзгӕ, кӕрӕдзи ӕмбаргӕ, уыцы хъару Хуыцау раттӕд. Мах иу адӕм стӕм, мах иу Ирыстон стӕм, ӕмӕ кӕддӕриддӕр уӕлахиз куыд уӕм, уыцы абон Хуыцау саккаг кӕнӕд. Ӕмӕ дзӕбӕх ут! Порой такой турнир выше Лиги чемпионов, потому что тут дух, а там деньги. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныстӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын дыууӕ, ӕхсӕв 13 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын иу, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын фондз, ӕхсӕвы 17 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕртӕ, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.